tungwa n'ingabire yawe niyo migabo n'imigambi cyangwa nico civugo ca MANAAC Burundi. Umwubaho cyane asanzwe yihagarariye mu gihugu cy'u Burundi Engineer Ben y'ukuri ntaryama ntasinzira ntarota yicara ntarota ahema atarabona yuko umunyamwuga mvabwenge mu gihugu cy'u Burundi atunzwe n'ingabire yiwe. Yagize ati reka nje kuvugana n'abanyamyuga mvabwenge bari mu kigo ciratiro ico tumenyereye twebwe cyangwa ico tuza abarundi citwa Musee Vivant. None yagize ugo rugendo reka tumuhikaze kuri MANAAC Burundi TV kugira ngo ashobore kutuganirira mbega urugendo rwagenze gute, yaganiriye n'abanyamyuga yasanze gute, yasanze byifashe gute, nibihe bibazo bashoboye kumutura, niyihe nyisho yabafashije gutora muri ivyo bibazo bamutuye. Ikaze cyane ku mbuga kuri platforms za MANAAC Burundi TV kugira ngo mwiyumvire kandi muvome inyishu za byo bibazo byose mufise cyangwa mumve n'ivyumviro umwubaha cyane yashoboye kwakira cyangwa kwegeranya mumvo n'imvano zo gutungwa n'ingabire zacu. Murakoze cyane, ikaze cyane. Murakoze. Naheruka hano mu mwaka wa 2012 aho nari naje gutemberera abagenzi bakorera hano, mugabo niho novuga ko bari bagitangura. Sinigeze nitaho cyane kuraba ibyo bahingura, mugabo ndatangaye gose mbonye ubuhinga budasanzwe mbonye muri Musee Vivant, ikigo ciratiro ngahi Bujumbura. Mu byukuri uravye ubuhinga bafise ntibusanzwe, ndatangaye gose ku buryo nasigaye ndibaza, nagiye ndabaza none bavyize mu makaminuza yahe, kuko natwebwe tuvuye kuvyiga ku makaminuza nta buhinga bungana gutya mbonye jewe mfise. Nshobora kuba mfise ubundi buhinga mvabwenge bujaye no mu ivyo bintu vy'ibipapuro, mugabo mu buryo pratique ndatangaye cyane kubona abahinga badasanzwe bari hano. Bimpaye iyindi shusho. Hariho ibikorwa mwabibonye mwese nk'abamenyesha makuru, uraba neza ugasigara wibaza uti uyu muntu n'umurundi, ibi bintu bihingurirwa mu Burundi. None nkasigara nibaza nti ko atama platform tubibonako. Nivyo nirirwa ndavuga nti nimugerageze uko mushoboye kose twigisha abarundi, twigisha abanyamyuga mvabwenge gukoresha imbuga ngurukana bumenyi, kuko ibyo bakora batabishira ku mbuga ngo abantu babibone, nabo baturiste baza bakurikirana aho babibonye ku mbuga ngurukana bumenyi, ama adresse aho bakorera, ubuhinga bakoramwo, technique, ibikoresho bakoresha, ivyo byose bikandikwa. Ivyo rero nivyo MANAAC ije gukora kugira ngo ifashe bano banyamyuga kwamamaza ivyo bakora, ivyo bahingura kugira ngo bigire ico bibamarira. Murakoze. Turiko turavuga kenshi tuvuga ngo abanyamahanga bava hanze y'u Burundi, mbega kuri ibintu tubona ku bijanye n'impano z'abarundi, mbega kuri twebwe abarundi cyangwa basanzwe bari muri iki gihugu cy'u Burundi nkamwebwe nk'umuyobozi mukuru w'ikigo cya MANAAC Burundi, mbega vyo babifitiye akamaro twebwe abarundi ubwacu ku buryo bwo mushobora guhamagara n'abarundi ubwabo kugira ngo bashobore kuza baryoherwe bavome kuri ibi byiza by'abanyamyuga mvabwenge basanzwe bari muri iki gihugu nyene? Inzego za leta zose tuvugana turiko turazisigurira ko ibikorwa mvabwenge bikeneye ko babiha agaciro cyane cyane mu kubimanika mu mabiro bakoreramwo, byerekana umuco w'u Burundi, bikorwa mvabwenge bikorwa bihingurwa n'abarundi, kandi baravyumva cyane, mugabo bakanavuga ko abo banyamyuga batabibashira ngo bavyanke babisubiza inyuma. Bisigura yuko natwe bw'abanyamyuga dufise ikosa ryo kudatwara ibyo dufise comme manifestation d'intérêt, twandikire inzego za leta, hariho uburyo bikorwamwo, mukandika mugasigura mukavuga aho mukorera. Inzego za leta zacu ziravyumva cyane, mugabo kubera abanyamyuga baguma bitinya, baguma hahandi bategera leta, niho usanga novuga yuko abarundi cyane abadutwara usanga badahurumbira kugura ivyo bintu kuko atabaja kubibumvisha babasanze mu mabiro. Rero twebwe muri MANAAC turiko turabikora, tuzunguruka ku mabiro dusigurira inzego za leta ko ari ngombwa ko ziha agaciro ibikorwa mvabwenge by'abarundi, kandi bariko baratwemerera yuko bazobigura kandi bakabiteza imbere. Si ivyo gusa, n'ibikoresho baratwemera ko bazobiduha, bakanadufasha kugira ngo turonke amasoko yaho tubishora haba mu gihugu imbere canke hanze. Murakoze. Ko bashatse kutwambura iteka babaze kutwaka karanga.